Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телеграфҫӑсем! Пирӗн студире Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн илемлӗх ертӳҫи, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Юрий Филиппов. Ырӑ кун пултӑр, Юрий Михайлович. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, кӗҫех Шупашкарта пысӑк, хӑйне евӗрлӗ уяв пулса иртмелле. Вӑл эсир ирттерекен, пӗрремӗш хут ирттерекен Юмах каруҫҫелӗ ятлӑ фестиваль. Мӗнле хатӗрленетӗр ҫак пысӑк уява кӗтсе илме? Ҫак фестиваль вӑл маларах тӑхӑрвунмӗш ҫулсенчех пуҫланса кайнӑ. Мӗншӗн тесен хӑй вӑхӑтӗнче астӑва ӗнтӗ кӑштах пирӗн укҫа-тенкӗнчен ҫӗнӗ спектакльсем кӑларма кӑштах йывӑртарахчӗ. Ҫавӑнпа та эпир вӑл вӑхӑтра ҫак фестивале ӑса кӑлартӑмӑр. Куракансен ҫӗнӗ спектакльсем курас килет, анчах тепӗр кӑлараймастпӑр. Ҫавӑнпа та Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи пукан театрӗсем кашни кун пӗр-пӗрин патне куҫса ҫӳресе кашни хулара тӗрлӗ спектакльсем кӑтартрӗҫ. Вӑл кашни ҫулах иртеҫҫӗ пирӗн апрель уйӑхӗнче ҫак фестиваль. Ун хыҫҫӑн те вӑхӑт нумай иртрӗ, унтанпа кӑҫал вара пӗрремӗш хут пирӗн пата пӗтӗм тӗнчерен нумай-нумай ют ҫӗршывсенчен килекен ушкӑнсем пур. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш хут иртет пӗтӗм тӗнчери пукане театрӗсен фестивалӗ Шупашкар хулинче. Малтан ячӗ урӑхларах пулнӑ пуль-ха фестивалӗн? Ячӗ ҫавах пулнӑ. Эпир ятне сых упраса хӑвартӑмӑр. Пӗр вӑхӑтӗнче ҫав кӑштах самана лӑпланса кайнӑ хыҫҫӑн эпир чарӑннӑччӗ тен ирттерместпӗр те пуль тен ҫак фестивале. Анчах та куракансем ыйтнипе ҫӗнӗрен пуҫарса ятӑмӑр. Ҫӗнӗрен ҫак фестиваль пирӗн сцена ҫинче иртме тытӑнчӗ те. Ҫапах та ахальтен мар пӗрремӗшӗн те вӑл чикӗлӗшӗнчен нумай ҫӗршывран эппин эсир хӑнасем кӗтетӗр. Ӑҫтан-ӑҫтан килӗҫ артистсем? Чӑнах та пирӗн пата питӗ нумай ҫӗршывсенчен хӑнасем килеҫҫӗ. Пуҫлам те чи инҫетри хӑнасенчен. Чи инҫетри вӑл пирӗн пата килекенсем Японинчен театр килет. Вӗсен спектаклӗ хӑйне евӗрлӗн те япон стилӗпе лартнӑ. Вӗсем хӑйсем те ҫав тумтирсемпех ҫӳреҫҫӗ. Хӑйсен йӑли-йӗркипе тунӑ спектакль пулать. Унсӑр пуҫне вӑл енчен Бангладеш килет. Бангладешран хӑйсен енлӗ спектакль, хӑйсен юрри-кӗвви, хӑйсен ташши пулать. Тата пирӗн пата Германинчен килет Анна Шремер, вӑл питӗ интереслӗ он мӗлке театрӗ, вӑл пӗччен ӗҫлет унта, вӑл та пирӗн пата пӗрремӗш хут. Хӑй вӑхӑтӗнче эпир каланччӗ те, кӑтартнӑччӗ те пуль, эпир Куба юмахӗ тӑрӑх кӑларнӑччӗ Токароло спектакль. Ҫапла Владислав Николаев пьесипе. Ҫапла. Халь вара унтан пирӗн пата хӑна килет, артист, вӑл та хӑйӗн пултарулӑхӗпе кӑтартать ӗнтӗ. Моноспектакль пулать. Моноспектакль, моноспектакль Кубӑран килет. Вӑл та хӑйӗн чӗлхипе, хӑйӗн юмахӗпе паллаштарать пирӗн куракансене. Пурте хӑйсен чӗлхипе лартаҫҫӗ спектакле, кӑтартаҫҫӗ. Паллах, пурте хӑйсен чӗлхипе кӑтартаҫҫӗ. Пирӗн мӗнле ӑнланмалла вӗсене? А вӗсене ӑнланма ҫав тери йывӑрах та мар, мӗншӗн тесен та калаҫӑвӗ сахалрах, ытларах юрӑ-кӗвӗ тата сцена ҫинчи хускану, действо тепӗр ӗнтӗ ҫавӑнпа та веҫех ӑнланма пулать. Каласа хӑвармалла ӗнтӗ, мӗншӗн тесен ҫак ҫынсем вӗсем пурте пӗтӗм тӗнчери фестивальсене ҫӳрекенсем, тӗнчере паллӑ ҫынсем вӗсем. Вӗсем пирӗн пата пӗрремӗш хут килет. Сӑмахран, Китайран пирӗн пата килет артист. Вӑл китайсен йӑли-йӗркипе лартнӑ шоу кӑтартать. Вӑл та хӑйне евӗрлӗ интереслӗ. Тата унсӑр пуҫне те пирӗн кунта Раҫҫейри ҫав тери нумай-нумай ушкӑнсем, пӗтӗм тӗрлӗ республикӑсенчен килеҫҫӗ. Хамӑрӑн те СНГ те пӗр вӑл вӑхӑтри хамӑр туссем те килеҫҫӗ. Вӑл Казахстан, Белорусси, кунта чарӑнса хӑварам ӗнтӗ. Белоруссин пирӗн пата илсе килекен юмахӗ те ҫав тери интереслӗ, театрӗ те ҫав тери интереслӗ, мӗншӗн тесен эп пӗлнӗ тӑрӑх ун пек спектакльсем хамӑр Раҫҫейре курман. Вӗсем ҫутӑпа тата мӗлкепе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫутӑпа ӳкереҫҫӗ те, ҫуттисем вӗсем чӗрӗлеҫҫӗ, ҫуттисем выляҫҫӗ, ҫуттисен пурнӑҫ пуҫланать. Ман шутпа, вӑл ҫав тери интереслӗ япала, ӑна пурне те килсе курма чӗнетӗп. Пукане театрӗ иккен ҫав таранччен аталанать хӑвӑрт, пурнӑҫ уттинчен юлмасть. Эсир те ҫавӑн пек ҫӗнӗ йышши меслетсем тупнине пӗлетӗп эпӗ ахальтен мар сире ют ҫӗршывсене те йыхравлаҫҫӗ. Хӑвӑр та эсир нумай фестивальсенче пулатӑр. Кӑҫал кӑна тухса ҫӳренӗччӗ пуль-ха. Чӑнах та, нумай ҫӳренӗ эпир. Сӑмахран, енчен те эпир халь хамӑр та ҫак иртнӗ ҫул ӗнтӗ вӑл Таиланда кайман пулсассӑн Петӗр Хусанкайӑн тӗнчере мӗн вӑйлӑрах юмахӗпе, паллах, эпир ҫакӑн чухлӗ ушкӑн чӗнсе илейместӗмӗрччӗ. Вӗсемпе эпир унта паллашнӑ, унта калаҫнӑ, унтах йыхравласа хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем пирӗн пата килеҫҫӗ те. Кунта пирӗн пата ҫитме ҫав тери ҫӑмӑлах та мар вӗсен ҫулӗ инҫе тата Мускава ҫитсессӗн. Меллӗ мар. Меллӗ мар. Мускава ҫитсен тата кунталла килес пулать. Енчен те пӗр паллашман пуласса кунта килетчӗ-ши вӗсем, килмесен те пултаратчӗҫ. Кунта каласа хӑвармалла ӗнтӗ, эпир те вӗт-ха пӗтӗм тӗнчери фестивальсем тухса ҫӳрес чухне яланах чӑваш авторӗсене илсе кайӑпӑр, яланах чӑвашла вылятпӑр. Тата концерт номерӗсем те пирӗн вӗсем яланах чӑвашла. Ҫавӑнпа та вӗсене куракансем пӑхасшӑн, интересленеҫ унпа. Ҫавӑнпа та енчен те эпир китайсем кунта килсессӗн ӗҫле выля пуҫласассӑн вырӑсла вӑл пире ҫав тери интереслех те мар. Енчен те хӑйсен чӗлхипе выляҫҫӗ, хӑйсен йӗркине кӑтартаҫҫӗ. Паллах, вӑл пуриншӗн те ҫав тери интереслӗ. Сӑмахран, пирӗн кунта хамӑр республикӑран килеҫӗн те, пирӗн халь юлташсемех пулса карӗҫ те вӗсем. Чечен Республикинчен театр килет. Хамӑр кайса ҫӳретӗр. Хамӑр та кайса ҫӳретпӗр вӗсем патне. Осетинчен, Ингушетинчен, тата нумай-нумай республика. Хамӑр Атӑл ҫинчен те кунта Тутарстан, Удмурти, Мордови, пурте, пурте тенипех килеҫҫӗ пирӗн пата, пурте пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пурне эпир хамӑр пата йыхравлатпӑр. Кунта тата хушса хӑварам, Чӑнах та пирӗн пата пурӗ 225 артист килет. Пурне Миҫе театр? Пурӗ 25 театр. 25 театр пӗтӗм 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 тӗнчипех шутласассӑн ӗнтӗ. Вара ӑҫта вырнаҫтарса пӗтеретӗр те укҫи-тенкине ӑҫтан ҫитеретӗр? Пӗрремӗш Юмах каруселӗ, фестиваль тесе янравлӑн калама пулать-ха, анчах та вӑй ҫитермелле-ҫке-ха хӑнасене йышӑнма. Кунта, паллах, каласа хӑварам ӗнтӗ, вӗсем кунта килессе хӑйсен укҫа-тенкипе килеҫҫӗ. Вӑл фестивальсенче йӑли ҫапла. Тата кунта килсессӗн, паллах, пирӗн кунта пӑхмалла вӗсене, вӗсене хӑналамалла, хӑна ҫурчӗ кирлӗ. Паллах, кунта пире Мускав та пулӑшать, хамӑр республикӑн пуҫлӑхӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Ҫапла майпа эпир ҫак фестивале ирттерме пултаратпӑр. Ятарлӑ Мускав гранчӗ. Унсӑрӑн грант ҫӗнсе илмесӗр нимле те фестиваль ирттерме май ҫук. Ҫапла, ҫак шайра пушшех те. Юрий Михайлович, тата пӗр ҫӑмӑллӑх пур темелле. Пирӗн спектаклӗсем сцена ҫинче пымаҫҫӗ-ҫке-ха, урамра. Сцена ҫинче пынӑ пулсассӑн унта тата кашнишӗн хӑйӗн ыйтӑвӗ, мӗнле калас, уйрӑмлӑхне кура вӗсен кӑмӑлне уямаллаччӗ сирӗн. Кунта пирӗн театрта икӗ сцена, пысӑк зал пур, пӗчӗк зал. Икӗ залӗнче те кунне икшер-виҫшер спектакль выляҫҫӗ вӗсем. Унсӑр пуҫне пирӗн культура институтӗнче те сцена ҫинче вылятпӑр, кӑтартаҫҫӗ вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗсене. Вӑхӑт ҫитменнипе фестиваль пилӗк кун кӑна пырать. Тата пирӗн куракансем те нумайӑшӗ спектакльсене кураймасть те, лекменни те пултарать. Ҫавӑнпа та эпир халь ҫак хамӑр хулара Атӑл хӗрринче тӗп пляжпа юнашар икӗ сцена лартнӑ. Унта кашни каҫ вӗсем ют ҫӗршывран килнӗ хӑнасем те хӑйсен пултарулӑхӗсене, хӑйсен спектаклӗсене тепӗр хут выляҫҫӗ. Кам театра лекеймест, паллах, унта кашни каҫ пырса курма пултараҫҫӗ. Унта вӑл тӳлевсӗрех. Уҫӑ тӳпе айӗнче ҫеҫ мар, театрсенче те тата урамра та. Урамра, паллах, кашни кураканах, кашни кӑмӑллакан кашни каҫ пырса пӑхма пултарать. Унта Бангладеш та, Япони те, Китай та, тата халь астумас, нумайӑшӗ пырса пӑхма пултараҫҫӗ. Кам интересленет, чӑнах та пирӗн сайта уҫсассӑн, унта программи пур, кам ӑҫта хӑш вӑхӑтра хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарать, хӑйсен спектаклӗсене вылять, пӑхма пултаратӑр. Эсир кӑҫал тата тӗрӗк тӗнчин пысӑк фестивалӗнче хутшӑннӑччӗ. Наурус фестивальте. Чӑнах та, Наурус фестивальте те тата Буа фестиваль пур, икӗ фестивале карӑмӑр эпир. Тутарстанра. Тутарстанра иккӗшӗ те пулчӗҫ вӗсем, нумай пулмасть, тӗрӗк халӑхӗсенче. Чӑнах та вӑл ик ҫулта пӗрре иртет, пӗр ҫул вӗсен форумӗнче те вӑл вӗрентӳ енӗпе пырать, тӗл пулаҫҫӗ унта театр критикӗсем, художникӗсем тата ыттисем те. Иккӗмӗш ҫул вара вӑл фестивале куҫать. Вӑл фестивале эпир чӑнах та кашни ҫул хутшӑнатпӑр, кашни ҫулах эпир унта ҫӳретпӗр. Каласа хӑварам, хӑварам, вот пирӗн чӑнах та фестиваль енӗпе халь ҫав тери нумай йыхравсем, ҫав тери нумай каймаллисем. Халь хамӑр фестиваль ирттерсе яратпӑр та, халь Владимире каятпӑр унта фестивале. Унтан Мытищинче фестиваль, унтан гастроле усса каятпӑр Новосибирск хулине. Ун хыҫҫӑн Сахалинра фестивале каятпӑр. Сахалина кунта каласа парам те Петӗр Хусанкайӑн кӑвакарчӑн юмахӗ каять. Тӑхай пурне асӑнса пӗтерме ҫук. Чӑнах та эпир ноябрь уйӑхӗччен пурте халь ҫӳретпӗр фестивальрен фестивале, гастрольтен гастроле. Апла сирӗн хамӑрӑн пӗчӗк тусӑмӑрсем валли спектакль хатӗрлеме, вӗсем патне тухса ҫӳреме хам республика тӑрӑх вӑхӑчӗ те юлмасть пуль. Вӑхӑчӗ юлать. Апла эпир буке просто бармастпӑр. Хамӑрӑн репертуарта мӗнле ӗҫленӗ театр ҫапла ӗҫлет. Пирӗн пӗр ушкӑнӗ каять те килет, тепӗр ушкӑнӗ тухса каять. Ҫапла майпа театр пӗр чарӑнми мӗнле ӗҫленӗ, ҫавӑн пекех ӗҫлет. Пайланса ӗҫлет. Пайланса, пайланса. Пӗр фестивале пӗр ушкӑн каять, тепӗр фестивале тепӗр ушкӑн каять. Ҫапла майпа тепӗр ноябрь уйӑхӗччен ҫӳретпӗр хамӑр Раҫҫей тӑрӑх. Сирӗн театра ҫамрӑк артистсем те килсех тӑраҫҫӗ. Вӑл йыш ӗнтӗ сирӗн сахал мар ҫапла вӗт. Ҫавӑнпа та фестивальсене ҫапла тухса ҫӳрени вӑл питӗ кирлӗ. Вӑл пӗрремӗшӗнчен вӗренӳ ӗнтӗ. Пӗрремӗшӗ вӗренӳ, иккӗмӗшӗ ҫыхӑну. Мӗн чухлӗ тухса ҫӳретпӗр, ҫавӑн чухлӗ нумайрах пирӗн пире пӗлеҫ, ҫавӑн чухлӗ пирӗн пата нумайрах ушкӑнсем килме пултараҫ. Енчен те эпир хамӑр тухса ҫӳремесен, паллах, кам килет пире тата хамӑр тухса ҫӳремесен кам паллать пире тата пирӗн культурӑна кам ӑнланма пултарать. Енчен те хамӑр тухса ҫӳресен кӑна пире хаклаҫҫӗ. Ҫамрӑк ушкӑн килни вӑл ҫав тери аван, мӗншӗн тесен ҫавӑн пек инҫе ҫула тухма, енчен те пӗр аслӑ ӑру ҫынсене кӑштах йывӑртарах пулсассӑн, ҫамрӑксене ҫӑмӑлрах вӗт ӗнтӗ халь, чӑнах та пирӗн халь вӗҫмелле пулса Сахалина ҫити вӑл ҫав тери инҫе ҫул, унта ҫитсе пӗтме те йывӑр ҫӑмӑлах мар, каялла тухма та йывӑрах мар, ҫавӑнпа та унта ҫамрӑксен ушкӑнӗ каять. Апла театр сирӗн аталансах пырать, ӳсет, хавхаланса ӗҫлет, ҫӗнӗ вӑйпа тулӑхланать, пуянланать, ҫапла вӗт? Ҫапла. Пирӗн вӗт-ха фестивальсем тӗрлӗрен. Унта ҫак вӑхӑтрах пирӗн халь иккӗмӗш фестиваль те иртет. Вӑл сусӑр ачасем валли ятарлӑ фестиваль пӗр пек пулни кирлех мар. Вӑл хамӑрӑн реабилитаци центрӗнче тата пульницасенче иртет. Ҫак вӑхӑтрах пулать вӑл. Ку фестивальте эпир ӗнтӗ халь миҫемӗш хут, виҫҫӗмӗш хут ирттеретпӗр хамӑр хулара. Кунта пирӗн пата килеҫ Воронежран, Волгоградран, Мускавран ушкӑнсем кӑтартаҫ хӑйсен спектаклӗсене, ятарлӑ сусӑр ачасем валли лартнисене. Тата унсӑр пуҫне вӗсем хӑйсем те хӑйсен пултарулӑхӗпе паллашаҫ. Ҫак фестиваль пуҫланӑранпа ӗнтӗ пирӗн хулара та халь ҫав сусӑр ачасем вылякан спектаклӗсем пур, хӑйсен театрӗ пур вӗсен халь. Ҫапла майла вӗсем те аталанса пыраҫ. Сӑмахран, Воронежран килекен ушкӑн театр равных теҫҫӗ вӗсене. Унта ҫитӗннисем, сусӑр ҫынсем выляҫ спектакле. Пӑхма кӑштах йывӑртарах, ҫавах та вӗсем мӗнле тӑрӑшнине куран, мӗнле аталаннине куран, чӑнах та ҫав тери интереслӗ. Ҫавӑнпа та вӑл фестиваль пулни те вӑл пирӗншӗн ҫав тери мӗнле калас, кирлӗ япала. Мӗншӗн тесен темиҫе ҫул каялла пуҫласа ятӑмӑр Айван Тыркасран моноспектакльтен ҫак гранта ҫӗнсе илме. Унтанпа ҫав пирӗн пырать те вӑл. Халӗ те пире ӑна пулӑшаҫ вӑл фестиваль ирттерме. Халӗ те пирӗн пата килсе ҫӳреҫҫӗ. Май килнипе усӑ курса ҫакна та ыйтса пӗлес килет. Ҫӗнӗ сезонра мӗнле ҫӗнӗ спектакльсем кӗтеҫҫӗ пирӗн ҫамрӑк куракана? Пирӗн халӗ ҫывӑх вӑхӑтра ӗнтӗ «Коза Дереза» тухать спектакль. Вӑл сентябрь пуҫламӑшӗнчех тухмалла. Ӑна пирӗн Грозныйӗнчен режиссера чӗнсе илтӗмӗр, Рустам лартать. Ун хыҫҫӑн «Айболит» спектакль Чуковскине паллах пирӗн куракансем питӗ юратаҫҫӗ, ҫавӑнпа та тепӗр спектакльне кӑларас терӗмӗр. Вӑл спектакль тухать. Ун хыҫҫӑн «Снежная королева» кӑларатпӑр. Вӑл Ҫӗнӗ ҫул валли. Ҫӗнӗ ҫул валли паллах ӗнтӗ Ҫӗнӗ ҫул юмахӗсем. Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн эпир тытӑнасшӑн халь чӑваш репертуарӗпе ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесен пирӗн те халь республикӑн юбилейӗ ҫывхарса килет. Ҫавна валли пирӗн хатӗрлемелле тата ҫӗнӗрен спектакльсем иртнӗ репертуарти спектакльсене тепӗр хут ҫӗнетесшӗн вӑл ҫур ҫуллӑхра. Пӗрремӗшӗнче вӑл Мари Ухсай ҫырнӑ Кайӑк чӗп-чӗмми ҫав юмахран пуҫласшӑн эпир. Вӑл чӗптӗммиччӗ пуль хваттерсе каласан питӗ интереслӗ ячӗ. Пӗрремӗш спектакле ҫав тухать. Апла ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ республика юбилейӗ ҫитнӗ май ҫеҫ аса илет тӑван чӗлхепе спектакльсем кирли ҫинчен. Малтан асӑнса тухрӑр сезон пуҫламӑшӗнченех вырӑсла ятсем. Кунта каласа хӑвармалла, эпир ведь иртнӗ ҫула илес пулассӑн, иртнӗ сезона эпир веҫех чӑвашла спектакльсем кӑлартӑмӑр. Тӑватӑ спектакль Хусанкай юмахӗсене. Пӗтӗм сезон тӑршшӗпе. Апла вӑл, вӑл чӑваш репертуарӗпе тытӑнса тӑма май ҫук, ҫавӑнпа та пӗр ҫак ҫур ҫул пирӗн пырать вӑл пӗтӗм мӗнле калас тӗнче классики. Ун хыҫҫӑн тепӗр ҫур ҫулӗ чӑваш юмахӗсемпе тытӑнатпӑр. Унсӑр пуҫне, паллах, унта ҫӗнетнӗ спектакльсем те кӗртсе яраҫ. Халӗ нумай пулмасть пирӗн калаҫу пулчӗ ӗнтӗ ҫав Ҫӗнӗ ҫулхи Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем пирки. Чӑвашла проекта пире кӑларма пулӑшаҫҫӗ е ҫук. Чӑнах та вӗт-ха Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене лартма кӑларман та костюмӗсем, темтепӗрсем та ҫав тери нумай кирлӗ. Юрри-кӗввисене те ҫӗнӗрен ҫырмалла, мӗншӗн тесен вӑл юрӑсем кивелнӗ, вӗсене ҫӗнӗрен салатмалла, вӗсене ҫӗнӗрен ҫӗклемелле. Ҫавӑн чухне кӑна ӑна кӑларма пулать Ҫӗнӗ ҫул уявне тепӗр хут. Тата кӑларсассӑн кама кӑтартатпӑр-ха, кама куракан кам пулать-ши? Унсӑр пуҫне кунта каламалла халь ҫак фестиваль хыҫҫӑн пирӗн икӗ ушкӑн тухса каять Пушкӑрт Республикине пӗр эрнелӗхе. Унта пирӗн кӑвакарчӑн юмах тата Атя тилӗ яра пар икӗ юмахпа пӗчӗк гастроль иртет. Пысӑк ӗмӗтсемпе, плансемпе, тӗллевсемпе пурӑнать иккен пирӗн паянхи кун Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ. Юрий Михайлович, паян пирӗн пата килсе хӑвӑрӑн ӗҫ-пуҫ ҫинчен ҫывхарса килекен пысӑк уяв тӗнче шайӗнчи пӗрремӗш Юмах каруҫҫелӗ фестиваль ҫинчен каласа пама кӑмӑл тунӑшӑн, вӑхӑт тупнӑшӑн тавтапуҫ сире. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, халӗ сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен.